Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nagpakpakasi ni Brando asaan apaltugan nila kay Ignas. Ngem saan adimngeg tilakay. Ket pinatay na ni Brando. Impapas nila kay Ignas tinang paltog ka ni Brando. Kastaunay met apungtod ni Lindon gapo iti nakita na abang kay ni Brando. Nakuna na payan iti bagina ang nakasaganan daytoy ang makiranget ka ni Ruben. Iti sabali abangir, bayat iti panagmaneho ni Diana, nakita na ni Doña Dolores ang magmagna. Inlugan ni Diana ti inana, ket nagturong da iti dakkel a balay. Kinasarita ni Diana ti inana maipapan iti mapalpaliw na. Ngem paglibakan lat tati baket dagiti madinga aramid na. Kabayatan na, agsarsarita da baket ansing ken Doña Dolores. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Saan kami amunel ken ni Diana, Dolores? Nagpalpaliiw kami adwa. Nasayat mo ta si Murot kay takada kami dito'y balay ko. Seryoso ka makisarsarita itaken ka, Dolores. Iti ka nito nga garamid ka manan iti sana nasayaat. Talagang iputok kon ti shotgun ko iti ulom. Ulitek, Dolores. Sana ka mangrabrabak. Paltugak ti ulom no agaramid ka manan iti may kaniwas. Sapay ka barbaro ti bala ti shotgun ko. Nalastog ka laeng, gaputad da paltug mo, manang ansing. At daman ka nawan ti paltug ko. Kabalaklat ti pumatay iti tao. Anya? Ay, sapay mabisinak manun. Kasla kayat ko tagsida iti tao. Anya? Rumbang lang ti naramid mo, Diana. Kunak nubaybay amlat tan tinam nga garamid iti sana nasayaat. Nabayagan ang mapalpaliw ko ti madi nga aramid ni mama, auntie. Diyak lang nagtimtimag. Gaputawan pa'y lati na batad apam managnag ko. Diana. Sa anak nga agpangadwa ang mangidarom ka ni mama. Iti ka nito nga adadakas wenno madi nga inaramid na. Dakis sa talaga ti ugali day ta nga inam, Diana. Numabalin la kuma. Diyak kayat nga umay dito'y balay. Napanunot kon day ta abanag, auntie. Ngam addasim kan iti isip ko. Masapul ang mabantayak amin agaraw ni mama. Diana. Pinagsisilpok ti amin ang napaliiw ko kan ni mama. Kanayon arumwan. Kan rabiin asumang sangpat. May saditan ti pan nakaamu ni Lindon iti apartment apag nanaudan mi. Boss! Itay tayo pa yung agur-uray dito yung airport. Saan mo na sumangpot ni Papam? Aguray tayo lang biit, Onyon. Dimtengan ti eroplano ang nagluganan na. Kasta ka di, boss? Wan. Nagbayagin na sumangpot ni Papam, boss. Matuo ka nagpayag. Sumarnan ka, Onyol. Itay ka pa'y asumanaw. Nagsakitan tilapayag ko kan ka. Pasensya kan, boss. Naglabid ka talaga. Dayjayan ni Papa. Isunti makita ka rumara. Umega, sabdan ta ni Papa. Uraya ko na sumangpot ni Mr. Fortesa dito'y safe house ni Lindon. Inawagan na kita ni Lindon, agturong dan dito'y. Ado ti rumbang pagsaritaan mi ka ni Mr. Fortesa. May papan, kadagiti illegal na negosyo, abinaybayanan ni Lindon. Ibang pangrunakid din ni Lindon, ti panang patay na ken ni Ruben. Imbis ko mga si kaswan na anaimbag ti negosyo da. Sumunga din ti lugan ni Lindon. Kamaudyanan na. At dan ni Mr. Fortesa. Kumusta ti biyahe, Mr. Fortesa? Awan tinagbalin na parikot iti biyahe. General, kumusta ka matan? Nabayaga pa na na saan ta nagkita? Kasi di sigod. Sana pala nagbaliw.
Kumusta meten dagiti kabusor tayo, General? Nang runa day jay ala kay Ignas. Kasang-sangpet mo pa ilang, ngem nalagip mo nila kay Ignas. General, naamwa kon tinapasamak kini Brando. Awanan ti sabaling impormasyon ko. Nilagi ti Ignas tinangpatay iti day ti Brando. Mr. Fortesa, saan lang ani Ignas ti kabusor itati grupo ni Lindon. No di kat day jay Ruben. Kurang pa'y damok may papan iti day jay Ruben, General. Mapalin ka ti. Asikalayangan ti mangibagagan niya ti kinasya sino day ta Ruben. Sigurado amaklaat ka iti bagak, Mr. Fortesa. Anya day ta, General? Nagkalapak iti impormasyon may papanken ni Ruben. Pinagtignay ko dagiti sigod ng impormante. Ket? Nagtaod iti lugar dagiti vendetta dayjay Ruben. Anya? Sarla day ta tinamuak. Malagip mo kadipay day di agila a pinatay ko. Wen? Malagip ko, General. Ket, anya ti pakay na igan dayjay nga agila iti saritata. Dakkel. Kapo, ta anak day di agila ni Ruben. Anya? Sigurado ka iti day tangay bagbagam? Saan pa yan nagmintis nagiti impormantek? Maipapan iti panagkalap iti impormasyon. Napaot ti panagsarsarita da papa ken Ninong. Pasaray kumita kanyak ni Ninong. Siyak nga ta ti pagsarsaritaan da. Nalabit nga agipulpulong ni Ninong kini papa. Jak ipadlaw apal paliiwak idang agsarsarita. Umadayuak dito eh. Sakbay amadlaw dak. General, anya nga rod tararamitam. Apay nga inuray mo pala ang mapasamak ti kastoy. Mr. Fortesa, naladawan ti amin na panagtignay ko. Sana basta-basta kabusor ni Ruben. Talaga na ilet ti lubong. Ken kasla nagsubli ti pasamak, General. Manipod ita. Jakon italag kinilindon dagiti negosyok. No saan mo nga si kaswana na yung magtinegosyo. Agpapada tayo ang mapukawan. Kan saan laday ta? Diyak kaya't ang mairaman tinagan ko, iti ka nito ngagkibaldang ti amin. Di kagdalag, General. Siya kon ti makamo iti amin. Gapo tariribok ti kayat ni Lindon na mapasamak. Ipaay ko nga rod kenkwana dayta. Aniya? Isote pasungal-ngal ko kini Ruben. Kat may santulaeng kadakwada ti agbyag. Napanunot ko na itang aramidan, Mr. Fortesa. Oh, dakkel abidot tinaramid ko, General. Nagtarakenak iti anak ti agila. May salaeng ti kayat asawon dayta. Aglaban to dagiti agkapsat a Ruben ken Lindon. Lindon, iho. Itay payasan ka makaid na. Pampanunutem ka diday jay Ruben. Wan papa. Kayat ko nga aggibusan ti biyag na.
tapno awanen ka inagaw ko kini Diana. Ket? Anya nga rod ti planom nga aramidan ita? Iho? Sa pula ko ni Diana, ket aramida kon ti kayat ko kenkwana. Awanen ti makalapad pa'y kanyak. Nawaya ka ang mga ramid iti data. Uwan kaya. Manipod ita. Siya kon ti mga sikaso iti negosyo tayo nga imbatik kang ka. Anya? Sigurado ka, Papa? Wellington. Panagkulag, ket nabaybay amon ti negosyo tayo. Pabor pa'y din kan kadayta, gaputa na wayakan na mga ramid iti kayat mo. Papa? Lindon, kabailan nagkadi a protektaran kontra kadagiti kabusor. Wen, Papa? Kabalan ka a protektaran. Good! Magustuak day tangay bagam. Naamuak ni General ang nagsursuro ka no kasano ti makilaban. Iso ang natalikak matangkan ka. Di kagdanag, Papa. Awan na pulos ti makasagid kan ka. Aging gaas si bibiyagak. Nagmayat matanda ita ngay balikas mo, iho. Maragsa ka naglaunay. Okay, Papa. Umanugutak iti kayatyo. Asikamot lang ti mangimanihar kadag iti negosyo. Nawayaak ngagpaiso ngagtignay. Lindon, ti kayat ko nga ramidem ita. Patayam, da Ruben kanla kay Ignas. Kabailam ka din niya ramidem da ita, iho. Wen, Papa? Kabaalak nga aramidan dayta. Nga uray awan dagiti buyot tayo. Naturet ni Lindon. Diyak mapapalaw, gapota iso ti may isang anak day ti agila. Napauli magkamatan, Papa. Kwahiho. Di mo latan ikas kaso ti panagulimag ko. Aramidem latan ti kayat mo. Sa dino ti papanam, Ignas? Panawan ka pa'y biit, Celia. Napatag ti pagnak ita. Ignas, tunggal ada papanam. Madandanagan. Awan ti rumbang apagdanagam kanyak, Celia. Awan ti dakas a mapasamak kanyak. Ignas. Kabaalak asalak niban ti bagig. At dalabiit mapan ko kasarita a tao. Amangan numarabyanak ton. Kakadwa, simangpat ka nun ni Mr. Fortesa. Damag ko amapan dito'y bambantayan tayo a hideout. Wan, isungag dalos tayo anay imbag dito'y. Agpong tutlakit di day jay, numakita na anarugit dito'y hideout. Anya day jay kanalbuong. Kakadwa, ada tao nga umararubayan. Anya pa ilang arutera ramitan nyo. Patayin yon, nuasino day tanga umararubayan. Nakakaribusan dagiti kabusor. May samanin tayo ito'y hideout ni Lindon. Dayjay, di kabusor! Paltugan tayo! Panakunak! Pasitlangan dagiti kabusor nga dagito'y. Nalakaklangan ni Daparmakan. Dayto'y ti para ka na kayo! Inutin kayo apatayan. Kung nakarak iti paglimbangan, sana ko na natalga dito'y. Whoops! Hala, dandani kamin kani Papa dita. Sigurado ani Ruben ti karangrangat yo. Bye. Anya timpaga ti kinasarita mi ti cellphone. Madama amararaot ti hideout apapanan tayo, Papa. Anya? Nalabit ani Ruben ti karangrangat ta. Daytoyan ti gundaway ko alumaban kan kuana. Kasang-sangpet ko pa ilang at tan mapaspasama karangat. Papa, sana rumbang amairaman ka itirangat.
Ibati ka pa lang iti may sapay a hideout tayo. Sige, iho. Agsagana ita kanyak dayjay a Ruben. No idikat sinurot ko amin apagayatam. Saan itan, mama? Pagkaykaysaan dak ka di, Diana. Awan ti amok iti pagpakam. Apay kumangagaramid iti saan anasaya at kin ni Ruben. Ibagpagak lang ti pudno ang mapalpaliw ko kan ka, mama. Nagbastos ka nga anak. Pagduwa-duan nak nga inam. Oh. Kagurgura ka, Diana. Awan utang mo anay baganakam. Sige. Guraan nak, mama. Aramidam ti kayat mo. Dayta ka di tinasursurom kini antim nga ansing. Nagbalin kan abastos. Awan ti bibiyang dito ni Auntie Ansing, mama. Mama, kayat kung nga agtalinaad kayo latan dito'y balay ti gayam ni Auntie Ansing. Masino ka kumaamang lapad kanyak, Diana? Aramidak ti kayat ko, dinak malapdan. Anya? Daytoy ti tandaanam. Agbabawi kanto, gapo iti panang pabasol mo kanya. Onyol, darasan ta ti bumaba dito lugan. Magagara na kon a makipinaltog kini Ruben. Wabas! At dagpipinaltog iti day tapasat. Kayat na asawan, saan pa'y analpasterin nupak. Jak naman, madudag iti kapusar. Palpaltugan takdag iti amanan bayin. Oh! Magdani ako na! Jak nasiputan dyan ang paltog kanya. Oh, nilindon. Adda dito'y nilindon. Ruben! Amok asi ka dayta. Di ka naglamang. Siyak ti sangwam. Oh, nasayat na ito akong daway. Diyak ko nagsayang iti ka nito. Patayak itan nilindon. Anya may lakyar aramidam dita, Ruben? Agparangkan, tagsangot ta. Daytoy. Kalata nagpukaw ni Lindon. Nasiglat matiawanan bayin. Sa dino tinapanan na. Ammo yun ti aramidan nyo kakadwa. At dalaan iti saan unay nga adayon ni Ruben. Salikaw-kawan tayo. Agsipot kayo na imbag. Amangan numakalibas ti awanan bain. Ala, agtignay kayon. Patsak ang nagturong iti day tapas sa ti hideout ni Ruben. Surutak ti awanan bain. Awan ita ni Ruben, dito'y budiga pagpakpak niya na. Nalabit ang nagtignayan. Apay ang makarik na akmatan iti panagbutang para kan ni Ruben. Isu akayat ko kumaatulungan. Agtignayak. Barang makitak ni General Barbosa. Adda kayat ko apan kan kwa na. Buisit! No apaya si Muro takpay lakada kayo? Ni Diana tinagdesisyon iti daytoy, Dolores. Jak kumakayat nga itugot ka dito'y balay ko. Di mo man sang kadakamat abalay mo daytoy, manang ansing. Saan ang maibagay kan ka ti agnaad iti dakkel abalay? Nadakan ka do saan ka mamati. Saanak amamati? Nagbasit niya balay mo. Kasla balay ti kalapati. Sige, ibagam amin na nakayat mo. Gamday to'y titandaanam. Agsaganakan, gaputadandanin ti panak kay balod mo. Anya ti kayat asawan, tinaibagan ni Bakit Ansing kani Doña Dolores. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot ka na kayo, TMBBC, Drama Production Center, iti DZWT 540,
Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.